Þú getur stofnað þetta í verktakafyrirtæki eða farið að teikna inn á teiknistofu, farið að reikna fyrir verkfræðistofur. Þetta er mjög breytt í rauninni svið það sem maður getur farið að gera. Já, ég man semst alltaf eftir fyrsta verkefni, við vorum í stafræn tækni og við áttum að gera eitt hópverkefni, áttum að ráða hvað áttum að gera og byrjuðum sennilega aðeins og seint á því, þannig að við enduðum á þurfum að vera hérna til hvað 5 morguninn á 5. aðfaranótt fösti og áttum að vera með kynningu klukkan 8:30 daginn eftir. Við áttum að búa til eitthvað úr svona logikliðum, bara grunn rafmagn í rauninni. Og við ákvaðum að reyna að búa til Guitar Hero sem var kannski aðeins og stórt á sínum tíma. Það klikkaði aðeins, þannig að við þurftum að vera í við vorum töluvert lengur að því að við ætluðum okkur allavega. Það er svona Það tókst. Já, það tókst. Við allavega heldum kynningu klukkan 8:30 morguninn. Og fengum eitthvað nýju fyrir. Kennari sem við erum með núna sem er hann er raforkuverkfræðingur hjá Rafal. Það er mjög gaman að vera í tími hjá honum því að hann kemur alltaf með raunverulega sögur af einhverjum spennum og háspennulínum sem er að springa og er að með svona raunsögur og er oft út á landi eitthvað reddast í einhverjum virkjunum og dóti sko. Þannig að það er ótrúlega gaman að vera hjá honum sérstaklega.